In a disturbing incident that has sparked widespread outrage, 4 tribal college students were allegedly subjected to sexual harassment by their landlord in the capital city. The incident occurred on Friday night at a rented accommodation in the Harijan Colony area located near the Volcan Club in Agartala. The accused has been identified as Sanjit Ghosh, the owner of the rental property. Upon receiving news of the harassment, representatives from the YTF and TWF rushed to the spot on Saturday to support the victims. A high-level delegation visited the site and the local police station, including James Debarma, General Secretary YTF, Manihar Debarma, President TWF, Gita Debarma, General Secretary TWF, Advocate Hoba Debarma, and other prominent students leaders. Like I'm in press media friends of no. Sung tini o jaga East Mahila Thana wo sung Paishok Paikya Mia Horni Thik Tinta Digi Hai Jaga Horo Kaisa incidents ka Harijan Colony wo A Jaga wo Praisini students ro Je Pori Tongnai Srngnai Jekro 15 jon hai Kaisa Harijan Colony wo room rent Tongmani Srngnai Jekro Kintu sung Simon Ka Aroni je room owner Sanjit Ghosh, right? Sanjit Ghosh mungine je room owner always no students rock no je sexual harassment claimani sung khanaka tai tini morning ni je 3 am hokai hai no hai bo agini je tomung no tomung kabang mo borok no khaima hai no khoroksa bukuk juk no hai no hai tini khlaija ukha a bukuk juk ang bai kunu karone bo Facebook ni bising tei online tongmani jehetu ang bana connect khaihor ka logi legone kirijagai sar sungno help khager hine sung bini a incidents to khanama pore details sung bono sungmani pore immediately sung sini youth rokni team tai TWF ni president TWF ni general secretary including sini TISF ni town committee ni conveners jirani ni conveners over hakino sini joint conveners rock tai sini town committee ni youth ni active leaders of no tuine sung immediately the incident sungmani spot thangka thangi naima pore aspas je pasapasi borok rokno sungmani pore bini je tomung oba haino agini simina hambia always no je bin oro bara tongnai rokno sexual harassment khlaina naimani abo tabuk puilaya abo ni sekangbo ungkha gai boni pore sung joto details roknawoi tabuk east mahila je sini PS of Haye sung FIR registered Kleinen Bagi sing or complaint Klakia Tai Je Bini or Tomungano Karak capital punishment Renani Bagi sung Je law and orders ni bishing ti sung Thana ni Bagi Cox Hakaisi sung Obobo Kanaka Je Mia Hai Horror Zepro incident sung Paima Pore police no inform Kaijakman Pore Je Pozonto police aro Tangi Shogi Esa Pozonto Bono borokno betharnani borokno humki domki boruzakha borokno pai ne hini pojonto domki rog ruwi kabangma hamia words by slang word by kutukmani rok aborokbo sungkhana ka haisi obahai kabangma jaga ungi tongo kintu je obahai ung tongmano ti sung YTF TWF tai TISF rok strong borokno punishment renani bagi sungkunu dina phana map khlaimania tai police procession je borok ni raidetei nana tongmani borok we sing coordinate khlaino cooperate khlaino buskang ni salo dak di phapat kai bono to tabuk sob jakha kintu omsek bai sing naigla taibo krak punishment renani bagai sing naime thang bahini rokrom sing koi kya haisi
borok tu salkolog ramai beri doni sakawa molest klai fayo harassment klai fayo gani doni bakal tibo bahero case box ni jaka bana sing je section tongmani BNS ni hoite singabu joton mention khaika sexual harassment je threat rok rumani borok molestations rok klaimani abo jotono aborok no sing mentions khaika now je naimathang bahini rok bo suno kogrkha je sing point rumano ti bor abono nayi tamo BNS bo section klainai aboni hisabe no buskangni saloborok no capital punishment renai haisi and not only that bini own busala bo abonoti blaike dukhi to onginai bo suno apologize bo sanka khoma bo sanka tai bini babuni je tomung hamiano ti busarok ba agini simino saiman mani ba borok bo suno khoma sanka haisi oba hai tomung tongmani tini simi apuila Agartala hai city wo kabangma sini serengni jegro Delhi no oba hai face ngi tongo challenges ngi tongo kintu baksa ba sahos tongui samani bai sing tini hai incidents to borok no sing chuba surna ni bagi phaiman kha kintu kabangma jaga wo oba hai ngi tongo haisi sing khama sinai jorawo sing joto sini bukuk jegrok no tini hai jorawa angobon koine ni musungo serengnai jegrok no sini manai songrok no norok nongni gana ni je nangkukmani PS rok ni contact number tongna ni nango tai pasapasi je jagao norok room rent rok tongna ni hinkai sekang baire no details na woi room owners ni characters bomtei agio kun abo hai incidents a room rogo udangkha abo hai rok no jasai khai full details kari uino tongna ni nango haisi tangi hinkai bongni parents rok hasal rok ni oro phai pori tongnai rok tongo kintu abo hai incidents sang khangkai baksa to saimania kabangma jaga abo hai thui tongmani bo sungnugo haisi acha je incident mani jaga thake bo jaga abo onka Harijan Colony ni je Shoni Mandir aboni just gana wo je first goli tongmani a first goli ni building no abo incident sung nok barani malik ni mungkin tamo Sanjit Ghosh bini umor ke besura bini umor kana 56-57 hairo. The delegation immediately informed the East Agartala Women's Police Station regarding the gravity of the situation. Following their intervention, a formal FIR was lodged against Sanjit Ghosh at the East Agartala Police Station on Saturday. Speaking to the media, TWF President Harijan Colony condemned the act in the strongest terms. She demanded that the authorities take immediate and stringent legal action against the accused to ensure the safety of female students residing in rented accommodations across the city. Chini pung asri ciri, sung tabuk tonggo, women PS ni bus kanggo, belai ke buka kama ni kok, sung Tripura haste ni Tripura rajya ni rajdhani hingkai Agartala, Agartala city wo. Tini sung asri ciri acuk basa woi, bukang Khorang suya woi, women PS hanya ni na, ane logi wo tonggo. TWF ni Vice President Chini Pukuk kita, YTF ni GS nakadik TWF ni GS Chini Pukuk kita, YTF ni GS Chini James, tai Chini Town Committee ni Secretary Chini Naisa, tai joto TISF ni team joto nona hambai, nya hor ni tinta ning jorawo, kaisa insiden ngi thangka Harijan Colony. Abo belai ke wana masingsa karon Tripura rajya ni rajdhani wo school kaham college kaham university kaham sep man bagi sini kami amcai ni buri besar pori nani bagi mapai piaba sung nukjaka kaisa sarkar tongui tongu oro tabu kuno podokep na jagia oro chini bororok jara kungthai bara kinjak nai rok nok bara tongui pori nani panci kiri masing jami abu ni bagi belai ke sian kereng chini obukuk song borok hak no protection di nani bagi belai kereng mani bagi no borok tini at kaisa chini YTF ni GS no sahorka tai chini TISF ni takuk no sahorka umen PS borok kontak khai borok sahorma bagi borok tini rokhang kha bongni lasima singja nani thangi tongmani yaba abu ni hoite rokhang kha abu ni bagi angjo to Tripura haste ni ring tongnai rok ungpun buma rok ungpun sung belai ke sotor ko tongna ni dorka tai chini busano bo
je jago sung baraton nani thangkang ka abo belai kheno go sungui o malik ka hamde hamya de tai বিশেষ kai sung buma bupa rok logyo tongman ka to belai ke na ka buma ya ka bupa karon mol hamya ni jora o belai ke lasima singsa samung ungui tongo o je nok malik asuk 57 years ungui tongui Chini borok nukui da khaika angka wan shop mani Chini beri besar nukui no abo hairok sesta khaika na je mada man no borok na hamya tomung khaida man no abo sesta khaika na abo ni bagai sung husma tongnai tai on nok phang no sung kothur ni se kothur shasti ri na ni bagai no sung tini oro women peso sapai sung joto din porjonto bono to thik no eras khaika piaba bono yogya tui khalai bono kothur shasti mari nai je buri besar ko abo hai bo khai mani abo ni bagai sung Chini TWF YTF TISF sung yakarya joto din porjonto bo kothur shasti maesa porjonto sung apono yakar kala sing tong kala asuk no sanan mutongo joto sung bai baksaka yakui baksaka ago phanya ni bagai oba hairok gotonang tongma jagao sing tong yawi tai gobang ma Chini student rok jara lasi kiru sing tong nai rok no ba ang kobok nai norok bo sung no sahordi Chini YTF tongo TISF tongo yakai ba Chini PSO sahore nong oborok no sotik bicar khajak nani bagi norok ta kiriti sung tongo Agartala sohoro oro sung nong beskanggo basan hambai আচ্ছা নিমতে কাইসা থিনাঙ্গো তো যে তাবো ইনসিডেন্ট মান নগো স্টুডেন্টস রক মান ফাই নামো কে নেক্সট ওয়া যদি জি অব হাইরো ইনকাম কোন কে যে স্টুডেন্টস রক ন যে নগবারা ফাইনা লাই মারো না বাকি প্রটেক্ট হয় নিরনি বথাতে abono sung tini media ni bisingte saklanya nayo on nokbara no sung totally Chini borok ta seta tong sidi hini sa Harijan Colony Sanjit Ghosh Soni Mondir Gana aro kebang manok baradu kelai 2000 ke kebang manok baradu norok o jagawo kuno tipra rok ta seta tong sidi ekotai angka abo si sanana karon bini akol hamya bo oba hainong na karon tini dol kaisa khajaka next time tai kuni borok khaja unai karon borok tu siap ai nokbara kelai ni phaine bile apne bagai jasai nai asa langka nokbara ta Harijan Colony langka ta sta tong sidi ekotai o Sanjit Ghosh ni no asuk sana The police have initiated an investigation into the matter and statements from the 4 victims are being recorded. Reported by Boyer from Agartala, Chini Khorang.